Mémé kan matemahan dadi Surya. Surya. Nah, kami sibuk aja nelemah. Dong, Mé, kalau dengkok ngajak kéné. Nyanan pas kita kibul tiang keping-keping ngéné. Malungguh, malungguh ya. Ning budi murah kita sapa berangkat kaé. Agen-agen gue semuanya, oke. Walah. Dia ngadap wantah ke sisi ini. Jangan naik lemah di peteng. Balik, balik. Kemudian yang saya kata saya jangan, lu isi anu, balik dia ada bang jano. Yang saya cokodokan masih lama, saya bang jano. Kén makarya peteng. Eh, kencang. Ayo, lemah, kencang. Mémé kan matemahan dadi Surya. Surya. Nah, kami sibuk aja nelemah. Titiang kal dados kompor. Ah, tadi kompor bedan. Ni dadi buburon ni pabangun lemah ni. Oh, lemah. Oh, iya, jadi ada apa cincin? Bangun lemah. Ah, siap. Jadi cocok tadi siap. Ah, ada berapa lagi? Aduh, oh. Iya, tadi kuluk buah. Sing. Iya, dadi siap. Ini potong ni, ini dadi kelirik. Kelirik apa kéné potong ni? Mé ngal dengkok ngajak kéné. Nyanan pas kita kibul tiang keping-keping ngéné. Ini cara ini tuh ini. Tiang dadi siap. Dadi siap. Eh. Jadi kelirik. Dadi dolo. Ini jak mau keruyuk, Nyai. Mau keruyuk, Nyai, jalan, kangin. Ini lemah. Oke, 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 gitu ni. Jak mau kadang lemah. Jak, jak. Ini malu, jak. Kemudian nak anu, aji anu, kemudian pesu. Ini kan. Oke, oke. Sisio makejang kau kan. Makejang. Makejang kan aja. Aja, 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 aja. Oh. Malungguh, malungguh ya. Ning budi murah kita sapa berangkat kaé. Agen-agen gue semuanya, oke. Eh, agen makejang, makejang, kebrasan, kebrasan lo, nangkil kiri, nangkil kiri. Nanda. Liak kedék. Mai, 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 mai. Ngapa kita saja nih, Lur? Oh, sini titiang kari masang kabéh. Adéng-adéng, Lur. Jangan macebur atur-atur. Nah, rajang, ini sebenarnya. Jadi pirang, pirang, jadi pirang. Eh, eh, pidan ke salon. Ih, berapa harga becinnya sekarang, Bes? Ini lu apa nih, oh, di sini, di sini. Oh, dia masuk rebonding ini, oh. Dia nggak jadi lihat, Bes. Sing udah dia, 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 pangkal ngereh lantang-lantang ngomongnya. Ah! Kadén nu kadén liak jaman pidan misi pang lantang-lantang rambutné. Bang gambar. Iya, jaman jani nak mula bawa malah mungkin ngeliat ke salon malah ribut. Oh, ya, tuh, ini liak nak bawa kok. Jadi liak sangkot ya, tuh. Tampang sarung liak mangkin. Pidan ni ke sablon. Oh. Boleh kita ngatur, boleh sih. Udah film. Udah. Gua potong pantok. Dia malah dulu cara pipet, sing amah-amah ya. Tahu bola ya. Nih, ini, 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 bangkit, ini, ini. Pak. Apa sih, Pak, itu? Pas kéné, singgih. Ini sekarang paling lubung uang ini. Né sisia Yatno. Oh, né memang mulai nguyak ke Bang Bilé. Ini saya. Nah, niki sisian tiang nah wau-wau belajar. Sami playgroup niki. Yé, né tingkat SD napa kéné, napa pun mengirim ke luar negeri. Iya. Sekondén né cening lakar tundén mémé makebung ke negara batuan. Né jani laku dong pejalan mémé né. Tangkil ka Kahyangan Dalem, nunas walung raga ring Ida Betari. Pang kaicén kasidian. Mun kénkén ngiring, Nyai. Saut. Singgih, aduh, ngiring. Sisia prasama. Awak orang itu. Wantah sairing, Ratu. Ratu. Mara-mara, oh, dunia nak sakit, apa-apa. Ya, tutup jalan. Tutup jalan. Jalan, bangun, bangun, déwék itu. Serempetan, serempetan ragan nyai né. Tutut, Mot, tutut, Mot. Mai, mai, mai. Ayo, tongos. Ngijak mentok-mentok kan ngijak. Ada kiloan kawan. Wéh, ada kawan tongos ini saja tuh bikin ketemu. Pasti paman buruk deh. Ah, tadi aja ke dari, ah. Ih, nak banyak surat nguluk dan kendaraan nih. Ini cara main nguluk, amplang. Ini, ini. Ini sedang semulai dulu, dulu, Bin. Ulin samping nih, coba tadi terjun. Hah? Gek, gek, gek. Angin, angin. Angin, bete, angin. Angin, ah. Beuh, nih, nih. Nih, nih, angin, ah. Beuh, nih, kau, beuh. Nih, nih, boleh. Ampun, ampun. Upakara suba. Sampai upakara, aduh, yang sak, Mak. Wéh, mai, mai, mai. Hai. Pangan, Mak, nasi. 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 Ya, ya. Ya. Wah, ya malih tongos nih. Tongos. Ampun, entut. Ya, sira daya murah, merga paplikanang jeneng. Berarah palikanang padewa seraya. Manual dikanang sarira. Pada muncarah palikanang jamuh mantes. Gede. Nini waduk kampun tani. Luwala kesangwa kedip. Nanak Dayu Murah. Wani ogah. Rikalaning paduka Betari ngelari kanang itu. Iwala nesuwa kedip. Nesuwa kedip adi paduka Betari. Sigra-sigra pun jemurut pun dikanang siti. Napa kali kanang siti mangga? Oh, bulu. Singgih pangulun Ratu. Wangiang sangga sesuunan sampun. Puniki dangu Ida Betara sampun presta. Yen ulun sampun dinugrahaken dening Sang Hyang Pasupati. Untung Semeru Jambu Ibu Sang Batang Lambang Siwang. Ya. Prabu Semar. Walah kena ikang daslamanta. Ring endi panegaraja? Walah dia. Aduh, Dong Déwa Ratu, pamit aku dari jaman ceko, jaman segera. Iya. Pakulun Paduka Betari kesamuakene. Iya, iya, tinggi sira rangap, dayu, murah, upekil ri padani Paduka Betari. Bener kake ring ajak singgih Ratu Betara, Raina. Yan tan neruk anggan sira dayu murah. Tan menget ri kedatuan sira. Durga Birawi Hanuman jagat ada. Yén sing uug jagat Déwa, yén sing uug kenai Déwa, sing Déwa inget ngaturang bakti tekén mémé. Kéwala kesamuakena. Kesamuakena Yahya Teti sira ranak dayu murah. Apa neli baya ring ketatuan ira? Ayu, inganika. Ayu, kita. Leporaya sira Hyang Ibu Durga Birawi. Aku akena kawisesan samangkana jenengan. Mabener, mabener. Yan kamunih dadi lah pada nugrahakena Yaya Teti kawisesan. Dini tuntun, tuntun, tuntun sira ya pepe. Dayu murah dengan itu. Aku juga sisianta prapta pada kelawan sira ibu. Mabener, mabener. Aku wacakanikanang sisya tumut juga ngarcana ri padani pada pada tadi. Gargita, gargita rituasi ya memi sama. Lah, tonton, tonton, kawisesan sira ini. Iya. Om Sang Hyang Siwa Malingga Luwih Semah. Sang Hyang Sada Siwa Malingga Luwih Madyan Semah. Sang Hyang Parama Siwa Malingga Luwih Semah. Isining semah tinggal nyanyi. Om Durga Ripu Purwaksana. Sarwa Durga Winasana. Utuh pisaca raksasa Durga Ripu Purwaksana. Sarwa Durga nebak, desti nebak, liak nebak. Apa aku mawak Durga Sakti? Om Durga Sakti. Dewi. Wangga Saraswati. Wes. Apa niki keputusan Durga Sakti? Aku Sri Uma, aku Gangga, aku Saraswati, aku Betara Kala, aku Yang Betari. Hyang Birawi. Boleh mawak maya sakti. Ang, ang, ang. Kalau gini muncul, dia ngaku. Iya. Iya. Ngangaku Dayu Ngurah, listu ayu ingan. Mengenang kita bersama Amat Siri ya Mimi. Angelalaken. Dek, Dek. Dek. Sade. Wapan sira mangke sira. Durga Birawi angolhaken dengan Hyang Hyang Dewa. Wong Ida Paku Sang Hyang Wilekan Waduh aku dengan barang layang sungkun lan sisi. Darma, Darma Dewa ing Sadiratu. Sang Hyang Guru masakti ring Suwedwaran. Sang Hyang Cincia ring Jagatku, Sang Hyang Daya ring Dewatku, Sang Hyang Maniswara ring Swara. Sang Hyang Nilasraya ring Netran. Manusa sakti ring Netranku. Sang Hyang Brahma ring Bakudekan, Sang Hyang Wisnu ring Bakudewa. Sakti aku tanpa iman. Ring sanana bayu, wida mampu bakti. Saka sangaring pertiwi, saka ring sanga kasa, tinggal sing marang temah, muka temah ketemu. Sang Tabrai. Wong ling ira dewata naosang. Umatun maring kang kayangan asring paripuja. Om Sang Iswara Sakti Rama Siwa. Arep musuk anda maring pepusuk anda. Om Bang Brahma Sakti Nama Swaha Musuk anda maring ati. Om Kang Mahadewa Sakti Musuk anda ring selatan. Om Wisnu Sakti Musuk anda maring ati. Om Nang Makasura Sakti Musuk anda maring peparaja. Om Mang Rudra Sakti Nama Swaha. Para musuk anda maring khusus. Om Sing Sakara Sakti Nama Swaha. Para musuk anda ring impan. Om Wang Samu Sakti Nama Swaha. Para musuk anda maring idang bandang. Om Hyang Siwa Sakti Nama Swaha. Para musuk anda maring telinga ati. Mangke muncal-muncal punika. Sepuana ngarang. Iya. Ulun Pandu Kamandanu, riwus ajiwi, maka panugrahan Ida Pandu Kamandanu. Adi-adi arep rasa. Pada kadikanang sarira, luwih nian metu geni, maring seratuning awak kabeh natan. Wah, ampun nawang apa-apa. Oi, mangke. Wah, mangke. Ajeng mung kulit lanung bangun lawan saklun tu bersama. Yang lumihan saklun metemahan pukul saklun. Yan tuning mangkana dikapandikan, anti-anti aturan boleh mati. Iya, iya, teki sira anak inganiku aji mukul panugrahan paduka benar. Yan samangkana tuntun-tuntun sira mati. Apa niku? Oh, yan tuning mangkana anu diri, sigra-sigra panugrahan.